Sì, c'è solo via, salmio, andiamo parlando salmio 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 No, I don't like it Sì, c'è solo via, salmio, andiamo parlando salmio Sì, c'è solo via, salmio, andiamo parlando salmio Sì, c'è solo via, salmio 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 oh my god, we don't have money, tell mama, ok? you don't have too much request, you always demand, we don't have money but please, please yes, please, welcome. so Sì. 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 Buongiorno! Grazie a tutti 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 Bye-bye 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 No Bye-bye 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 Bye-bye